Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, apa kabar? Semoga kalian sehat semuanya ya guys. Oh ya guys, apakah kalian sudah mengenal dengan daun andong? Andong atau dalam bahasa Latin disebut Cordylin fruticosa. Tanaman jenis bunga ini sangat populer di Indonesia karena sangat mudah kita temukan. Biasanya tumbuh di pekarangan rumah atau ditanam sebagai tanaman hiasan. Nah, andong ini memiliki nama yang berbeda-beda di setiap daerah. Seperti di daerah Aceh disebut daun lak-lak. Orang Jawa menyebutnya daun andong, linjuang atau silinjuang orang Batak menyebutnya. Makassar menyebutnya lanjuang atau jiluang. Orang Lampung biasanya menyebutnya anderuang. Orang Dayak menyebutnya renjuang. Hanjuang nama Sundanya. Orang Bali menyebutnya endong atau handuang. Nah guys, warnanya yang sangat indah merah muda bercampur hijau ternyata sangat disenangi oleh kaum perempuan. Namun ada juga orang yang tidak peduli dengan bunga ini dan menganggapnya hanya sekedar bunga biasa saja. Ups, jangan salah guys. Mungkin itu dulu, tapi mungkin setelah kalian tahu apa itu kegunaan bunga andong ini untuk kesehatan, mungkin kalian akan mencari, menanam, dan merawat bunga ini. Menurut penelitian laboratorium para ahli kedokteran, daun andong ini memiliki zat kandungan kimia steroida, saponin, dan polisakarida. Semua kandungan ini sangat baik untuk kesehatan kita. Kandungan steroida, saponin, dan polisakarida dalam daun andong dipercaya dapat mengobati hemostatik atau anti pendarahan, anti bengkak, batuk darah, head terlalu banyak, disentri, wasir berdarah. Dan yang paling baik untuk daun andong ini adalah biasanya digunakan untuk mengobati penyakit tipes atau demam. Nah, bagaimana cara mengkonsumsinya? Simaklah video ini sampai habis ya guys, biar kalian paham cara pemakaiannya. Pertama sekali, apabila terkena penyakit tipes, ambillah 3 lembar daun andong, 1 ruas jari induk kunyit, dan 2 sendok makan gula merah. Setelah dibersihkan terlebih dahulu, lalu semua bahan digiling halus dengan 1 gelas air masak, lalu disaring dan diminum 1 kali sehari. Lakukan pengobatan ini sampai setiap hari sampai sembuh. Berikutnya, apabila mengalami batuk darah, menstruasi terlalu banyak, atau wasir berdarah, segera ambillah 5 lembar daun andong segar, lalu direbus dengan 1 liter air. Biarkan mendidih hingga airnya sedikit susut. Dinginkan lalu diminum 1 kali sehari. Lakukan pengobatan ini setiap hari sampai sembuh. Cara berikutnya, boleh juga dibuat infus atau daun andong digiling. Caranya, ambillah 3 lembar daun andong segar, 1 ruas jari kunyit induk. Semua bahan dibersihkan terlebih dahulu lalu digiling dengan 1 gelas air masak. Kemudian disaring dan diminum 1 kali sehari. Lakukan pengobatan ini sampai sembuh. Nah guys, apakah kalian sudah menarik untuk menanam bunga ini sebagai obat? Silahkan tinggalkan komen kalian. Jangan lupa juga like, subscribe, dan share supaya untuk mendapatkan video resep obat dari kita berikutnya. Terima kasih atas tontonan Anda. Wassalam.